Коронавирусы низы тӕккӕ зындӕр рӕстӕг адӕмы цардыл ӕвӕллайгӕйӕ чи тох кодта, уыдон уыдысты дохтыртӕ. Иу уысм дӕр нӕ фӕдызӕрдыг сты сӕ хъуыдыйыл, афтӕмӕй медицинон кусджыты фылдӕр хай арӕзт сты рынчындӕтты низӕй тӕссагдӕр бынӕттӕм, сырх зонӕтӕм. Йӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ удӕй тыхджын адӕймаджы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Пандемийӕйы рӕстӕг адӕмы цардыл ӕвӕллайгӕ чи тох кодта, уыдон уыдысты дохтыртӕ. Сӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ тыхджын адӕмы нын фенын кодта 2009 аз. Се хсӕн Гиоты Иринӕ. У Ӕрыдоны районы рынчындоны реанимацион хайады разамонӕг. Медицинӕйы къабазы кусы аст азы. Пандемийӕйы рӕстӕг мӕй ӕмӕ ӕрдӕг уыд раззагдӕр дохтырты хсӕн. Мӕ сӕры ницы хъуыдытӕ уыди, ӕрмӕстдӕр зыдтон, что мӕ баххуыс кӕнын хъӕуы адӕмӕн, цӕмӕй иууылдӕр цыдӕриддӕр мӕм зонындзинӕдтӕ ис, уыдон саразон сӕ ӕнӕниздзинадмӕ. Ӕндӕр ницӕуыл хъуыды кодтон. Ӕз дӕр ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕ фарсмӕ чи лӕууыди ӕмӕ чи куыста, уыдон дӕр. Иууылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, сӕ бинонтӕ, бирӕтӕн дыгай сывӕллӕттӕ, ӕртыгай сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ну, ныууагътой чи бинонтӕн, чи кӕм. Мӕ ӕрбацыдысты мӕ ӕрбамбырд сты ӕмӕ иуылдӕр иумӕ бакуыстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх бакуыстам. Инфекцион хайады-иу Иринӕ ныхас кодта рынчынтимӕ ӕмӕ сӕ-иу йӕхӕдӕг суанг палатӕйы онг бахӕццӕ кодта. Дохтыр-реаниматологы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг гыццыл ӕнцондӕр кусӕн уыдис, уымӕн ӕмӕ пандемийӕйы райдиан йӕхӕдӕг ӕд бинонтӕ уыцы низӕй сдзӕбӕх ис. Мӕ бинонтӕ мӕ бамбӕрстой, ницы уыдысты ныхмӕ, кӕй равзӕрстон бацӕуын красный зонӕмӕ, уый. Зындӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, адӕм сӕхӕдӕг дӕр тынг тыхстысты, ӕнӕзонгӕ низ уыди, ног низ, ӕмӕ нӕ зыдтой, куыд ӕмӕ цы. Ӕмӕ тынг тыхстысты сӕхиуыл дӕр, сӕхиуӕттыл дӕр. Хӕдзармӕ сӕ куы рвыстам, уӕддӕр-иу сӕ анализтӕ иу хатт ма мын сисут, фенӕм ӕй, цӕмӕй макӕй фӕрынчын кӕнон. Бинонтимӕ Иринӕ ныхас кодта видеобастдзинады фӕрцы. Йӕ сывӕллон фенын-иу ӕй тынг куы фӕндыд, уӕд-иу ковиды тест скодта. Ӕппӕрццӕг хатдзӕгтӕ-иу куы равдыста, уӕд-иу иу бонмӕ хӕдзармӕ ацыд. Иринӕйы цардӕмбал дӕр у медицинон кусӕг. Ӕмӕ йын уавӕр ӕмбаргӕйӕ йӕ уынаффӕйӕн дыккаг никуы загъта. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр ӕрбалӕууыдис ӕмӕ фӕкастис ацы зын куысты медицинон хотӕй байдай ӕмӕ дохтыртӕй фӕуы, иууылдӕр тынг стыр куыст бакодтой ӕмӕ сын бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ӕнӕниз цӕмӕй уой сӕхӕдӕг, сӕ бинонтӕ. Кӕд не ххуыс бахъӕуа, уӕд уыдзыстӕм. Пандемийӕйы рӕстӕг адӕм хуыздӕр бамбӕрстой медицинон кусджыты ахадындзинад. Уыимӕ ма куыд раст ӕмӕ хъӕугӕ у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый дӕр. Ныртӕккӕ та сӕйрагдӕр у, цӕмӕй низ дыккаг хатт ма стыхджын уа, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕдзӕонты Фатимӕ, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр.